Marshmello está lanzando mucha música últimamente, ¿y saben qué? Es mi deber reseñarla. Esto no se ve dramático, esto se ve estúpido. Esa fue una pésima introducción, pero como sea. Buenos días, buenas tardes, buenas noches. Bienvenidos a mi reseña de Logic and Marshmello Every Day. ¡Oh, por Dios! It's every day, bro, with the Disney Channel flow. I've been on YouTube for 6 months, never done before. Pasto, mentira. Mentira. No apoyen a Logan Paul y Jake Paul, ¿ok? Bueno, no sé, hagan lo que quieran con su vida. Yo no los apoyo. Aquí está esto. Solamente por diversión, antes de ir a la reseña, quiero hacer esto para volver loco a todos ustedes, si eso no los volvió locos. Y es aplicar esto. Esto se llama ángulo aberrante, ¿verdad? Como podrán ver, ahora todo está desnivelado de alguna manera. Y eso es divertido. Eso es realmente divertido. Es artístico. Lo hice a propósito y eso lo hace artístico. Primero que todo, diré que de verdad tenía altas expectativas cuando vi que Marshmello iba a lanzar una canción con Logic. O se puede decir que Logic la iba a lanzar con Marshmello. Porque, no sé, se puede sentir que quizás esta canción es un poco más Logic. Quizás solamente por un poco. Pero sí, en otras palabras se pudiese decir que básicamente es un 50-50. Realmente tiene elementos de Marshmello y también tiene los elementos de Logic. Volviendo a la anterior idea, sí, yo tenía altas expectativas porque Marshmello realmente se ha estado luciendo hasta ahora este 2018. Entonces pensé, hey, esto no va a salir mal o no puede salir mal. Y además es Logic, uno de mis raperos favoritos. Es como que esto iba a ser bueno. No superó mis expectativas, pero fue satisfactorio. Me recuerda a Keep It Mellow. Solamente que Keep It Mellow viene siendo mejor, ¿eso es todo? Quizás es porque Keep It Mellow tiene como que un drop y logra mantenerse interesante. Esta tiene cosas que de verdad la hacen interesante, como el break ese gigantesco que hay en un momento. Líricamente no es interesante, o mejor dicho, líricamente no es llamativa. Ya sabemos que Logic siempre habla de lo mismo, siempre habla de ser positivo, habla de, oigan, no soy negro, pero soy negro, pero soy blanco. Y también tenemos que habla de suicidio, a veces. Divertido. Y no sé, simplemente la temática de esta canción no me llamó mucho la atención. Es como que hay que trabajar todos los días para llegar a donde quieras llegar. O sea, eso ya lo hemos escuchado miles de veces. De hecho, yo puedo entrar a Instagram ahorita mismo y probablemente me tope con un quote que diga: tienes que trabajar para llegar lejos. Es como que... Así que sí, líricamente... regular. En cuanto a la producción, sí me gusta, o sea, de verdad me llama la atención. No tanto como los anteriores tracks que estuvo lanzando Marshmello. Creo que lo que tengo que decir aquí es que se unieron dos personalidades. Más que artistas, yo siento que se unieron personalidades. Y ese es el resultado final al unir esas dos personalidades. Me gusta, es agradable. Y por eso yo siento que esta canción pudiese realmente llegar a un lugar, ¿saben? Como que de verdad pudiese quedar con alguien. Porque tiene personalidad, crea su propio mundo. En otras palabras, es chévere. Es una canción chévere. Así que no tengo demasiado que decir. Me gusta. La voy a estar escuchando. Solo que no es igual de buena que las anteriores que ha estado lanzando este 2018. Aún así sigo con altas expectativas en cuanto a Marshmello. De verdad me está impresionando. Yo no esperaba que de verdad él empezara como que a sorprenderme. No me extrañaría que caiga en algún momento. Como sea, no olviden dar like, suscribirse, comentar, pegarle a la campanita para volverse super cool. Y nos veremos en el próximo video. Esperen, no nos vamos a ver en el próximo video. A menos que me sigan en todas mis redes sociales que están abajo en la descripción. Instagram y Twitter, por favor. Vayan que subí un preview de una canción que voy a estar lanzando en cualquier momento. Sí. Y nos veremos. Good. Bye.